Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕстӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта не мбӕстӕгты цардуагон проблемӕты фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикӕйы райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачимӕ уый Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд цыппарбонон кусӕгон балцы. Дмитрий Вольвач уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, фылдӕр хъусдард здӕхт ӕрцыдис Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны арӕныл Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты реконструкци кӕныны фарстмӕ, уымӕн ӕмӕ уый фадат ратдзӕн посты уадзыны уавӕртӕ фӕфылдӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Приезжает пункт пропуска в Зарамаге, я специально поговорил с нашими пограничниками, они тоже очень ждут, когда будут проведены работы по модернизации, по расширению его возможностей. Понятно, что сложный объект, географически, ну, скажем так, сложный по местоположению, сложно его расширять, куда бы то ни было, но я знаю, что он у нас тоже стоит в приоритете у нашего Министерства транспорта, у наших коллег, кто занимается расширением и улучшением модернизацией пунктов пропуска. Я думаю, что в обозримом будущем эти работы тоже будут сделаны с российской стороны, и процедура прохождения и автотранспорта личного, и грузового. Дмитрий Вольвач ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн иумиаг хъуыддагӕн ахъаз кӕй кӕны ӕмӕ ӕмбарынад кӕй ӕвдисы, уый тыххӕй. Мне очень приятно работать с вашей командой, потому что действительно это очень грамотные, компетентные, порядочные люди, любящие свою страну и готовые действительно, скажем так, частичку себя оставлять на государственной службе для того, чтобы их работа была оценена в первую очередь. Я очень рад, что вот эта история с казначейскими там актами, там то, что мы тогда обсуждали, что она, мне кажется, уже теряет какую-то свою остроту. Выводы сделаны, работа проведена, я слышу очень хорошие отзывы о результатах этой работы. Мне кажется, это очень, очень хорошо, когда мы слышим друг друга и когда понимаем, что есть какие-то вещи, которые действительно надо делать, и что это принесет только благо общему, общему, общему делу. Да, это Фембӕлды ма республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта цӕрджыты цы проблемон фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл. За последний месяц, полтора-два месяца у нас основная проблема в рамках реализации инвестпрограммы – это проблема или дефицит горюче-смазочных материалов на территории Российской Федерации. Дефицит, с одной стороны, повышение цены на бензин и на дизтопливо. Это тоже, конечно, очень сильно влияет не только на реализацию инвестпрограммы, но и на население в целом, население республики. Дмитрий Вольвач ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый ацы проблемӕтӕ зоны, ӕмбары ӕмӕ йӕ коллегӕтимӕ кусынц, цӕмӕй фадӕттӕ агура сӕ аиуварс кӕнынӕн. Кӕронбӕттӕны президент Гаглойты Алан Дмитрий Вольвачы схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн хӕлардзинады ахастытӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ райрӕзтмӕ цы стыр хуым бахаста, уый тыххӕй. Плитьяна Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ахӕм проекты хайад райсын ӕвӕрццагӕй ӕндавы рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылад ӕмӕ размӕцыдыл. Банысан ӕрцыд проект Дзырды организаторты рдыгӕй. Кӕронмӕ бахӕццӕ кастинг ӕмӕ сывӕллӕтты курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн курд дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ литературон проект «Дзырды хайадисджыты кастинг» дыууӕ боны дӕргъы организатортӕ байхъуыстой нӕ республикӕйы курдиатджындӕр сывӕллӕтты арӕхстдзинадмӕ сӕ аив кастмӕ, куыд поэзи, афтӕ прозӕйы жанрты дӕр. Кастинджытӕ сарӕзтам, бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты телеуынады агъуыстмӕ. Конкурс у конкурс. Сӕ тыхджындӕртӕ аивдӕрӕй ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй чи дзырдта мадӕлон ӕвзагыл, Уыдонӕй ӕртыны бӕрц ахызтысты конкурсы хайад исынмӕ. Организаторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм проектты хайад райсын ӕвӕрццагӕй ӕндавы сывӕллӕтты монон хъомыладыл, иумиагӕй та сӕ размӕцыдыл, стӕй цӕмӕй ирон дзырд, ирон ӕвзаг зоной кӕстӕр фӕлтӕр. Дуг йӕхӕдӕг домы, цӕмӕй ирон адӕм хохӕй быдырмӕ сӕхимӕ бӕрндзинад райсой ӕмӕ бауарзын кӕной рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг, цайдагъ сӕ кӕной ирон аив дзырдыл. Абоны рӕдыд сомбоны фӕсмон у, ӕмӕ уый хынцгӕйӕ рох ма кӕнӕм Васо, Къоста, Шамил ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕндтӕ цы фӕдзӕхстой, уыцы хӕс сӕххӕст кӕнӕм, нӕхимӕ райсӕм уыцы бӕрндзинад, ома ирон дзырд удӕн адджын фӕкӕнӕм. Уыцы хъуыды хынцгӕйӕ нӕ телеуынад дӕр сфӕнд кодта ацы проект сног кӕнын. Проекты хайадисджытӕ бакастысты зынгӕ ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, куыд классикты, афтӕ нӕ дуджы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ тыхстысты, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уый сыххӕст кодтой. Ныййарӕджы катай зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн куы уаид. Ныййарӕджы кӕстӕр йӕ уд ӕмӕ цин уӕларвӕй цӕхӕркалгӕ хурыл куы кӕсид, йӕ фидӕн цардыл ын цинтӕ кӕнид. Ныййарӕджы зӕрдӕ фырмӕстӕй срысти. Хъӕбул, судзынц ӕгасӕй дӕр ме уӕнгтӕ рисгӕ. Иунӕг Хуыцауӕн стабу кӕнын. Козаты Исидор фыдыуӕзӕг. Нӕ цардавдӕн, нӕ тугӕлхӕд зӕхх, Нӕ адӕмы ӕнӕбасӕтгӕ фидар. Фӕхосдзӕнис дӕ барст гӕбӕр, дӕ цӕхх. Ӕз дӕн пятый школӕйӕ. Мӕ ам дӕн фыццаг хатт. Мӕ куыд уын ӕй зӕгъон, тынг тыхсын. Ӕз радзырдтон ӕмдзӕвгӕ Гыцци. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕз ӕй радзырдтон дзӕбӕх, иу 40-мӕ точно. Дӕхицӕн 40 нывӕрис, нӕ? Бакастӕн ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ нӕ ахуыста. Иннӕ хатт ахицӕн. Конкурс цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцӕудзӕн 26 сентябры Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъдабон. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Парти Ныхасы фӕсивӕдон хӕд сорганизаци кодта хъазт, афтӕ хуыйнӕг уынгты баскетболӕй. Хӕд райстой фӕсивӕды минӕвӕрттӕ нӕ горӕты алы районтӕй дӕр. Ӕдӕппӕт фондз командӕйы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты спорты хицӕн хуызтӕй. Парти Ныхасы фӕсивӕдон хайад бацӕттӕ кодта баскетболӕй ерыстӕ. Дыууӕ нысаниуӕгджын бӕрӕгбон паддзахадон тырысайы бон ӕмӕ 2 сентябрь республикӕ расидыны бонмӕ. Гом турниры нӕ республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕрттӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд хайад райсын. Райсомӕй 10 сахатыл бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕрбатымбыл сты Ногдзауты парчы ӕмӕ ахъазыдысты афтӕ хуыйнӕг уынгты баскетболӕй. Спорты ацы хуыз хаст ӕрцыд олимпиаг спорты хуызтӕм. Мӕнӕ зӕгъӕм, баскетболӕй зӕгъӕм, турнир аразӕм, афтӕ лӕппутӕ зӕгъӕм, спортӕй сӕ фӕнды исты саразын ма зӕгъӕм, хъуыды кӕнӕм исты ма, зӕгъӕм, баскетбол аразӕм. Стымбылджы ис адӕм, афтӕ ифонч командарчы стымбыл ис. Аса зӕгъӕм, по кругу аразӕм, типа турниртӕ, полуфинал, финалджы аразӕм. Ма афтӕ стымбыл сты адӕм. Ерысты хайад райстой фондз командӕйы республикӕйы алы микрорайонтӕй. Хъазт рауад цымыдисон, йӕ хайадисджытӕ тырныдтой призон бынӕттӕ бацахсынмӕ. Уӕлдай ӕхсызгон сын уый уыд, ӕмӕ фӕсивӕд сӕхи активонӕй кӕй равдыстой. Здардӕн мӕнӕ участвовать кӕнын наш соревнованийты ахӕм турнир фыццаг хатт уазын чам стритболӕй ма зӕн сучаствовать кӕнӕм зӕгъын. Раздӕр дӕр хъазыдыстӕм ам нӕхуыдтӕг тымбылыстӕм ӕй нӕхуыдтӕг дӕр хъазыдыстӕм. Мастей куыд фехъуыстон турнир дамджы уазын зӕн сучаствовать кӕнӕм. Афтӕ интересно дӕр у спортивный хайад, цӕмӕй нӕ здоровый образ жизни дӕр вести кӕнӕм, нӕ молодежь дӕр цӕмӕй нӕ тынг дзӕбӕх дӕр сӕттӕ сты, даже удивленный дӕн. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ, парти Ныхасы кубокӕй, афтӕ ма хуыздӕр чи ахъазыд, уыдонӕн та балӕвар кодтой баскетболы формӕтӕ. Организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ дарддӕр дӕр уадздзысты спорты ӕндӕр хуызтӕй. Кӕронбӕттӕны фӕсивӕдӕн организаци ӕрцыд фуршет дӕр. Тотаты Алена, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъдабон. Не спортсментӕ радон ӕнтыст хӕстон аивӕдты ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалӕн не мбӕстаг Хъуылымбегты Феликс равдыста хурцӕттӕдзинад ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Хорз ӕнтыст ма уӕд Сочӕйы уагъдцӕуӕг турниры Быценты Игорӕн дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныр уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм. Хуссар Ирыстойнаг самбист Хъуылымбегты Феликс ссис хӕстон аивӕдты ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Мирный Кавказ-ы уӕлахиздзау». Ерыстӕ уагъд цыдысты Анапӕйы. Тренертӕ Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинаг архайдта 79 килограмм уӕзы категорийы. Уый нырма фӕуӕлахиз Мордовийы минӕварыл ӕмӕ ӕрдӕгфинал ӕмӕ финалы та рамбылдта Краснодары крайы спортсменты. Оржаг өдөөс чисто шагот ирестуне ум фелу фетчогдунат бочохсто мам сте жажа кайфа жертуй са тренер мам зохтофто федом мана сориновони там шавам мадом на фанде шамадом фели феликс окана мадом ходройсо охтар кежа ზაღანა ყავე ბოში კუტო ხსეზგუნუნდის ვირა мана ფახოტტუმა ოშდის ართას ფოტკო როკუტო თენჯაბა სპოტკოთა როკუტო მა სვალოხი ჟოვის. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Феликс ӕрдӕгфиналы кӕй хӕцыд, уымӕн августы мӕйы Налцыччы турниры кӕй фӕхӕрд. Уымӕ гӕсгӕ йын ныр фӕндыд реванш райсын ӕмӕ уыцы хӕс ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодта. Саранский Саранский спортсмен, дыккаг Краснодарский края, ӕртыккаг та сӕхиуыл Анапӕйӕ. Мӕнӕ дыккаг кӕимӕ хӕстытӕн, уыимӕ ма ноджы размӕ фембӕлдтӕн августы дӕр Нальчикы Дибабаевский турнирмӕ ма уым рамбылдта. Фӕлӕ мӕнӕ тренертимӕ Насипатыл бакуыстам, йӕ сыгъдӕгӕй рамбылдтон ерын. Раздӕр ма Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕзы ноджы иу хъомылгӕнинаг Быценты Игорь йӕхи хорз равдыста Сочӕйы турниры. Ныр финалисттӕн бар ис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынӕн. Ноджы монын ойрозма Сочой дӕр уыди ерыстӕ, уымонын нӕ иу спортсмен Бичину Вигер то ромбылдта, уый дӕр уыдис отбор Россиямӕ, первенство Россиимӕ. Уый то шавдженис январы. Ма у уже путевка ромбылдта, мӕнӕ январы хайадисдженис первенство России. Хуыцауы фӕрцы нӕхи цӕттӕ кӕнӕм алцы дӕр. Нӕм ис фӕрӕзтӕ дӕр, сӕм сороймӕ горитам, алкӕдӕм дӕр кувӕдон бойдам. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ спорты ацы хуыз тынг парахат кӕй у бирӕ бӕстӕты. Тренертӕ Хъотайты Дмитрий, Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ Зассеты Ӕхсары дӕр фӕнды спорты ацы хуыз нӕ республикӕйы ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ скӕнын. Сидынц рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ, цӕмӕй сӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ самбойӕ тренировкӕ кӕнын райдайой. Фӕнды мӕнӕ дыууӕ ныхасы Нью-Йорджытӕм дӕр, Соброшоцы кӕны, цӕмӕй сӕ сывӕл бокӕной ерыстӕм шавам, ӕркоссам ис. Олохоттар соревнование вембодо фӕстӕмӕ лӕууӕм шам. Ӕрмӕстдӕр нӕ хъӕуы сывӕллӕттӕм ахӕссой, ӕндӕр нӕ ницы нӕ хъӕуы. Шамӕй гыццыл нӕ ирыстуны розмӕ рокӕнӕм самбо хорз спорт у, уырысы уырыссаг вид спорта у, ӕркоссам ис. Ма гыццыл шамӕй мӕ фӕнды, шамӕй уыцы вид спорта дӕр розмӕ рокӕнӕм дзюдоимӕ иумӕ. Ныр ӕвзонг спортсментӕ дарддӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.